Nahorjan Block 1 lapen Block 2 aratapan madu asor karta artigdam plieba ngavi. Motorcycle pachejengsi gari kevek nangji aron atang aputhak kapachetang asai kedeng. Jengka Wushu Club pen amit tamang apat SAI kang baipon. Kardom Kadukave Karbi Anglong aratapan Independence Day akardom pajirlo. Adap Abirta kithanabang nilisami velinrong parpi. Nonarjuik thang Birta angton pen. Nahor lang so mati nahorjan ahavar along Karbi arong rong plido laki dohon singing lengarong bearong terangarong lapen tok biarong henlo. Pinila tumpen ajoy nisi ili Karbi Anglong aduya hoyalong le. Nangkerai pilo pule mathadeta henuni. Tok biarong henlo Nagaland Dimapur ahoy chadailok lapen. Parukresir kem rengkoy rahini aningkan pensi dohon singing lengarong nang kapatirlo. Monta bangso rong pli aradapan Congress asorkar rahut IAY ahem sota lidamde. Lapenon BJP asorkar rahut PMAY ahem sota lidamde. Pinyarni an halabangso ahawar along pariwartan thegdamlong lidet ason. Rong arat pen kaning jepon ke nitumalong ke non puanta madu asorkar ta vanga banga ve. Lasi jokta bang ta ve. Nadu bang ta ve. Nang lita nang lele. Nat akirap talong le nilitumke. Ajat ahem sota long le. Guest tabang so rong apan ke nang tangte. Nilitumke hem so talong le. Lepling talong le. Guest talong le nilitumke sokar pele thanga akirap tabe lang. Nahorjan ang kangalong nilitum arong apan sorkar pen thangnat akirap ta avelang. Tumla nahorjanang kangang bong ke nilitum ke thang nat akirap ta sorkar pen ke nilitum ka abela. Si kachilang ahem tave, lukachar di ahem tave, LP school ihum anatlo, bangso hawarki. Belo take nilitum ke hospital tave lo pharmacy tave lo nilitum ke hidam po dimapur, hidam po pudilay lo nilitum lang ke abe. School tan matro nilitum ke la LP school dolan. Pula kanilo dilayan internet gap ando tang nang po titikar tibon pinini son ti usumari school tibon takitar so kali ini tempe sungo Halabang so ahawar kesoki un e punon high school ang deng lidunji punon dilayan kilometer cap andam nangji lasi rong asor siksak pik anlo lasi bangso rong aratapan non kachari bom CEM rong hang asor karpen kelang dampen kapaching thur amu kapale ponji aphansi rat pen kachuning ri padu News Desk report Karbi Anglong live District Administration atum patir PC gari kevek ahud kirim nangji ason aron aputhak kapachethang asai kedeng la soteng si pai ni pai krip liadap di phorong sopi Samson Singh Ingti Park along Deputy Commissioner Mukul Kumar Saikia hin pensi ingpupon Karbi Anglong Motorcycle Club humbharo sose motorcycle buthunga jian chelengponlo gari kevek hud kachiri nangji ason lapen kevek ahud seat belt helmet pendang lok kirim nangji aron doan aputhak motorcycle kapang cheng ahut pachithang ponlo la swasai kedeng lake jasemet pet pinap Independence Day Catalan Arnia Parmansi paman ponlo bike club they have come forward to participate in the bike rally on the occasion of the 73rd celebration of Independence Day of India and this is really encouraging and rather is a great honor you guys are paying to the nation. So I congratulate all of you, wishing you all the best, and let's hope that this bike rally bring peace to the country and the world as a whole, and no doubt, Karbi Anglong is us. So wish you all the best. Good luck. Dipu Pen Roson Hanse, Karbi Anglong live. Kumantu si Karbi Arata Kisung ke Jokpo. Amri constituency arlo kidam tang ningkan pharu pen rongruk kachukim arat atum non puanta ki mesen ki junalang long lesi long choralang si junang bomlang.
Lower Amri angkang ko an si milang kaching thurdun lo pinyar nian tamit thang ahawar chelang lote ningduk mimi lang ejoy baha phan ghonta lang chor alang chonghong nangji lason si salavar be lapen terang nokor asan chomajo don ko an lo ni pensi elong bet along chor along si lang kachu sok nang long chor isi vet pensi chinglu chingthi kijun lapen peri kapaklar ialang kachu sok nang ko an kiduk luma haladak kidu aradatum Kidam tang ningkan paroi si bang suarong patirdet apita la pusara kisung pensi ratatum lang chusok nang bomlang la si non India Prime Minister Narendra Modi akemang pon mission pani along bang suarat mesen kijun alang longdun jima non kedobom tim Karbi Anglong atum ratapan mathapon ra kijun alang nangkapale ji aphansi haladak kedo ratatum ben chuning ripon amen la puhelo rongman alang hey pusinilitum amenta kiir la senilitum ladak se noonta longchor duchok senilitum chosok bom la se non nilitum la se nilitum non lang kaiteta kehelopen onang ver kitsi kidi tinsu pupe nilitum lang chosok dun yogji arlo so tum data un e la senilitum po ante lamte pachinipon West Karbi Anglong District Angkangardo Jengkha Nepalia Rong Kethan Bom Jengkha Wushu Club Pen Sri Amit Tamang Arta Cricket Thomapan Sports Authority of India Hinpen Kang Vaipon Jengkha Prananda Vidya Mandir School along Sirkep Angdeng Kacharli Bom Rajkumar Tamang Lapen Lalita Lama Asupo Amit Tamang Kidamtang Nipai Krehini Pen Kripli Busik Arni Sri Amit Tamang Guwahati Maligaon Indoor Stadium Pathu Chapati Dunlo Lapen second Mate Silver Medalist Chapalong Dunlo Thang Nipai Incorrect Thomarni SAI along Trial Padunlo Apitu Alangli Pai Nipai Isi Arni Tamang Aphan Sports Authority of India Ingvaipon Harlong Sura Arong Amikar Prodip Ronghang Lapen Homsira Terang Pi Asupo Aprang Longhang Sikethanabang Mate Coach Kethanpon Atengke kedam tang surihini rakriner cap aningkan paikuni ni pai cap arni pensi JWC kecheng bon setame ningkan isi pling ko Amit Tamang aphan lason SAI pen kang vaipon ke Karbi Anglong district aphan nongme ke wan lopusi thanpon News Desk report Karbi Anglong live Adap Abirta bangke lapansi kang toniklo dumit thakme kardom